9 траўня можа займець у Беларусі новае значэнне. Беларусы збіраюцца на масавы пратэст у Дзень перамогі. Раней у Горадні ўжо забаранілі паказ антыфашысцкага спектаклю. Ці пойдзе Лукашэнка далей і ўчыніць карную аперацыю супраць народу ў Дзень перамогі над нацызмам? Ці станецца 9 траўня гэтак званым днём X? Ці варта наогул спадзявацца на аднамомантнае падзенне рэжыму ды рыхтавацца да гэтага? Ведае Зміцер Міцкевіч. «Перамаглі фашызм, пераможам і лукашызм». З такім лозунгам беларусы збіраюцца выходзіць на масавы пратэст 9 мая. Заклікі да новай маштабнай акцыі гучаць як з вялікай колькасці тэлеграм-каналаў, гэтак і ад Народнага антыкрызіснага ўпраўлення. Ды і агулам такая нагода, што ўсе самі ўсё разумеюць. Мы надеемся, что в рамках той концепции, которую мы представили, мы получим поддержку всех политических сил, понимая, что, еще раз, это мероприятие легальное, это возможность для белорусов выйти и высказать свою точку зрения именно 9 мая. Очень важно, что мы все вместе поддерживаем этот праздник, День Победы. Сегодня он имеет особый акцент – День Победы над фашизмом. Фашизму, который сегодня имеет место быть в Беларуси. У той жа момант знаходзяцца сілы, якія ў сваёй рыторыцы раскрываюць самыя радыкальныя планы і заяўляюць пра неабходнасць усіх беларусаў рыхтавацца да нейкага дня X, калі рашучым напорам трэба будзе, так бы мовіць, знесці рэжым. Што праўда, ў такіх планах шмат агульных момантаў і мала канкрэтыкі. Сейчас происходит смена зимней резины на летнюю резину, кто еще не поменял. Пожалуйста, не выкидывайте покрышки. Они тоже нам пригодятся. Это же касается баллончиков, использованных баллончиков лака, дезодоранта, и так, ветошей и так далее, и так далее. Пожалуйста, складируйте где-то там в гаражах, еще где-то безопасно, но не выкидывайте эти ценные предметы, они нам тоже понадобятся в самое ближайшее время. Аднак менавіта рэжым і зацікаўлены найбольш у прасоўванні падобных радыкальных пасылаў, бо можа лёгка выкарыстоўваць іх як для мабілізацыі сваіх прыхільнікаў, так і для дыскрэдытацыі пратэстнага руху, што выдатна паказала так званая спецаперацыя спецслужбаў «Забіць прэзідэнта». Да таго ж, нават калі нейкі дзень X можа і надысці, скарыстаюцца імклівым падзеннем рэжыму Лукашэнкі ў першую чаргу ў Крамлі, бо там больш за ўсіх гатовыя да падобнага сцэнару, лічыць дырэктар Інстытута сусветнай палітыкі Яўген Магда. Сценарий Дня X – это сценарий, на самом деле, на мой взгляд, фантастический. Хотя можно сказать и по-другому. Сценарий Дня X будет означать максимальный всплеск российского влияния на ситуацию в Беларуси. Любой другой преемник Лукашенко, на мой взгляд, ну вот, кто может оказаться у реального штурвала управления страной, он все равно будет в российской сфере влияния. Што праўда, любы доўгатэрміновы пратэст мае пікавыя моманты, і пакуль сапраўды выглядае на тое, што 9 мая тут мае вялізны патэнцыял. Перад Лукашэнкам стаіць дылема: ехаць на парад у Маскву альбо заставацца ў Менску. Бо з аднаго боку, варта ў чарговы раз паказаць лаяльнасць Крамлю, а з другога, дыктатар адназначна перажывае, ці зможа кінуць гаспадарку ў момант магчымага сапраўды масавага народнага пратэсту, бо давер да сваёй наменклатуры ў Лукашэнкі цяпер далёка не безумоўны. Он действительно боится того, что люди выйдут 9 мая, потому что он понимает эту формулу. Запретить 9 мая он не может, иначе он оккупант. Оказывать воздействие на людей, задерживать, арестовывать, он покажет всему цивилизованному миру, в том числе и соседу с Востока, о том, что он реально является фашистом, когда он будет избивать белоруса в День Победы, 9 мая. Так что он действительно нервничает, и нервничают все силовые структуры. Адпаведна, любы ціск на рэжым у цяперашняй сітуацыі карысны хоць бы з той нагоды, што ўсё лепш дэманструе сутнасць дыктатуры і яе татальную варожасць да беларусаў. В такой ситуации, как правило, работают факторы постепенного расшатывания. Я бы это сравнил с удалением зуба, который сидит глубоко и неудобно. То есть его невозможно выдернуть сразу. Расшатывать его будет в первую очередь Россия. Я думаю, что Россия. Потому что у Запада объективно, чтобы не говорили пропагандисты в Беларуси, у Запада нет ни объективных возможностей, ни объективной ситуации. Рэжым жа працягвае непрыхаваныя спробы згуляць на праблемах у стасунках Захаду і Расіі, а таксама спрабуе задзейнічаць сваіх лабістаў у міжнародных структурах. Аднак пасля вяртання ЗША санкцый у дачыненні дыктатуры Лукашэнкі спадзяванняў на поспех гэтых рухаў практычна няма. Макей, выступая на Евроньюз, В международных организациях Швейцарии. Он говорит о том, что протест сдулся, протеста нет. Все люди, которые выходили на улицы городов Беларуси, а это было сотни тысяч, порядка миллиона человек в прошлом году, они разобрались, что они были неправы и что они совершили ошибку. Все те, кто виновен в совершении реальных преступлений, по мнению режима, сидит в тюрьме и будет наказан. Это тот подход, который сейчас все более и более громко заводит режим на международных площадках. Менавіта дзеля таго, каб дадзеная рыторыка не мела шансаў на поспех, трэба пастаянна дэманстраваць актыўнасць ва ўсіх сферах і як мага шырэй распавядаць пра злачынствы рэжыму ў Беларусі. У той жа момант для любога дня X рыхтавацца варта і трэба, бо падобная падрыхтоўка з'яўляецца гарантыяй змены ў краіне ў патрэбным кірунку. Выстраивать структуры гражданского общества в условиях даже противодействия со стороны силовых структур Беларуси, строить политические партии, тем более что сейчас появляется в Беларуси тренд на создание политических партий, выстраивать какие-то системы контактов между обычными гражданами, которые, ну, скажем так, доверяют друг другу на уровне плеча к плечу, это путь, по которому придется идти. І лукашысты разумеюць гэта лепш, чым хтось іншы, таму і імкнуцца задушыць любую грамадскую дзейнасць нават у сферах, далёкіх ад палітыкі, чым толькі раз'юшваюць ды ўключаюць менавіта ў палітычную актыўнасць яшчэ больш людзей.